Soyo sareba khüdu arüh mükiba müngalanü mükiba ke. Abükyü tsü tase aze ko atümungnü anengse jüba ko aronung nengdang mülümhüre. Abükyünü akünü lümlongnü chotare. Abükyü müpa tu lire ko kukhi tsüta apüm jire. Abükyü tsurütinü anengse hirore ko aninü anengse jüre. Ata, ata, ko iyarüti khütoi hiropümnü liro, nührü apüm te ata amüi salam. Ihrü khütoi zingesü, ihrünü nühnü khyariba müdangkhidangnang, ko nüyo amüi ihrü akang la lede tsütanung. Atarüti apüm te ata amüi salam. Ata, nü tsunyüba apüm nühnü ihrü khyang tapre. Ihrünü khenyüba apüm nühnü jüre. Ata, nüyo amüi tutesü mükitache. Nüyo amüi khodesü münüchanung. Ihnü nü müire. Atarüti ko ayarüti khütoi nü ropümnü liro, nührü apüm te ata amüi salam chungchire. Lithronü chengi nyümong hila, nührü apüm nengdang chichümnü, chiye khüdu khüdu ronüm chonü lile, hütsüeko. Nührü khüde khüde pümnü liro, nührü pümchidenü yamüsunungba kihchi. amüi atsa, itati apüm khyang jing amüla jüre, ko itati apüm te Happy Mother's Day. Ko ata amüi khidang khinung künyangsehnü yare. O, chünye nyümong hi khütoi akünyangnung. Limih mükya apüm la mütikehba mükhutsiba nyümong khüdu. Ko sünüsü mülümchehba mükhutsiba nyümong lile. Ita amüi hi khütoi asoh ko atio. Khodesü müzaba, achang müliba amüi. Nyü müchoroh-i tenü, ko atsingse müngu-i te, itanü ihrü nengdang nü shikisho dangkhidangnang jüre. O ita, nü amüi khütoi amüla. Ita amüi tsü alonglüm, arangcho ko yuje amüi. Alimih la tu tsiking ko koronü mülichehba amichahba amüi. Abükyü amüi khu Tsingrangba amüi atsingse tsü ngusohre. O ita, nü amüi khütoi amüla. Jangsünü müyela tsungyonung zakehpü tsingkang la tsucho kyo, itanü tsingro nyütsa apüm la jüre. O ita, nü khütoi abisa lümlong hiro. Amüi ita, chünye nü hiba limih la liba khu, ih ajing khüdu kangsohre. Limih liliya la nü atha müthange kukhi la nü mülikhang, azongcha singdong müling yacho fefere. Nü amüi tsü anyangnyü nyübong kyo khütoi alonglüm ko atachi. O ita, nü amüi khütoi atachi. Chünye kukhi khütoi la ita müliro, arüh nengdang sü lümchi jüre. Arüh hiba limih la mülinge, arüh amüi tsü lede ihsa lasih la litu lile. Chünye ihsanü arüh romi müngunge, arüh dangkhidangnang tsü lede ihsa langtse ayung la langnüre. Ko arüh anü tsü ninglang yanglih la lile, ko hi ihsa dangkhidangnang ko alongdi. O ita, nü anü kyashang ling. Achangka tsü, atati apüm te lüpcho nengdang künyangre, ko kose jüre. Tsingrangba rü atsingse ko amüi tsü nührü apüm akang la lede litu lisong. Ko hi ihrü tsuzarüti ko aurüti yo dangkhidangnang lile. Tsingrangba nührü apüm müwajüng, müso. Abükyü tsü tase aze, ko atümungnü jingchoba, ko aronung nengdang mülüm hare. Abükyünü akünü lümongnü chotare. Abükyünü tsuzarü akünü müsore, ko aninü nengse jüre. Abinü yore, nütürü atsa kyungurü adrong lile, ta atümung tenü nü atsa. Apüm te anyanya tsü, ihnü te khinungba Bible tsü, Nengsekhi, 139 arüh 13 lanü 15, hita khire. Nühnü I lola müipi thricho, nühnü ita mila I rirüta thricho, ihnü nü sere tunüo nü tranungbai, nü nguchi apüm asi ko anyemüyangnung, hütsü I lasih apümnü müdhele. Khode ihrü lungrü thricho, ita mila atsalangnü chung licho. Ihnü hütsüla rangzide, ihnü hütsüla licho nühnü müdhecho. Amüsa yuchirü apüm Tsingrangba-nü la müwajüng müso. Chünye nyümong arangcheh khüdula, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu chomüchinung shulüm. Thapcheh külüprünü tsatsa atsa jücho künyangre hila. Ihsa pümji Abüdongba youth pastor nü nüpa, associate pastor nü nüko tikehrü tikehlarüti, women pastor nü nükonü, khütoi adesü ihsa yutsirüti ro liro, ihrü lümtrümpü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nührü atbarü khütoi liro mütozah Happy Mother's Day. Hi müchire Abüdongba-nü alaa müwajünung. Longdire hiba amübü changka rode nührü nengdang dangkhidangnang atsa khüdu amülungnü khyüjünung ako hütsü akyangjüba yuva thsanunge. Kutsüp yuva thsanunge. Ihsa apümnü hütsüba dangkhidangnang la amüwanung ngunung. Abüdongba Jisu Khrista chahnü amüwanung ngunung dangkhidangnang yingsoh nyüre. Tsuzarü shümtsurünü Tsingrangba yuse arangcheh khütang tsü khiko adesü ihnü mütozah hütsüla todanung shulüm. Mathi 5 arüh 8 tsü ihnü ihsa apüm nengla khinung ko hütsülanü Tsingrangba yu akhi kya ihsa te choliba yunü la chakeh ko nyichonung mükapnung. Matthew chapter 5, verse 8. Sürü lasih müsaro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba ngunung. Sürü lasih müsaro. Mütsingcheh tsünü müsa liro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba ngunung. Adesü thali. Sako wakhalanü ihnü hita khire, Mathi 27 arüh 55 lanü. Matthew 27, verse 55. Hütsüla khingkurü adrong sürü Galil lanü Jisu khanglang i rocho, ko abi rükucho arüh ashulanü thing yacho. Arüh yola Mary Magdalene, Zebedi tsurüti Jakob-e Josef nyü atpa Mary zeh licho. Abüdongba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. 1908, kang 1908 May 10 la Anna Jarvis nü West Virginia, USA la hiba Mother's Day arangcheh chehchonü arüh limih apüm la künyang mongcho yukheh lede ihsanü yuchi rore. Atpanü tu nguchi atsa nguchiko hütsü nengdang kangla apümnü jingring jübai ako abükyünü government te chota wünü amülaba ngucho ko 1908 May 10, second week, second Sunday hi yutsirüti apüm nengdang Mother's Day atparüti nyümong libai pü USA la mishanü rocho adela kang adrong mongro yale. Ihsa bekhyah la chünye ihsa mongnung aronung kang adesü khütoi tsaying liro arühnü mong wünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü bekhyah khikya abi yu yuchinung ihsa apüm alaa khingkhing dada yingsoh nyüre. Amübü ropü akhororü nengdang la konda khüdu milang thsale, anyüpiu müpü minute 7 jongko. Atsüko bekhyah khikya kala Tsingrangba yu yang thali khimülanung. Ihnü yukheh khüdu yuchi lile. Class 3. Teacher khingkurü khüdunü nyangnyü khüdu arüh te yocho, class 3 la arüh students te arüh teacher khingkurü khüdunü Ihnü chünyang, nührü te tu yoro, hütsü atunyang test khyünung e, te tsü nyiyang, ako yoko, ako hütsüba, khingkuto teacher tsünü, magnet, ihrünü la, ihnü la jampok ko tsire jampok, tunang hütsü tu yunang mümüdheba la, magnet, Sangtam yua o tunang jampok, itse khüdu, ala tsü microphone mahkhang la hiri sound box la, akhanglang hütsü zehle, magnet jampok. Hütsü nengdang, hiba jampok magnet hi tsü khütang adongte, hinü itse longtse, papa, papa jocho, wünü khütang tsü mütsüpche, norore, tsurüta sore, ako hiba jampok hi adongte ba tsü, hütsü nyanya khütang tsü, tsitsa yoko. Ako la tsitsa yoba magnet, magnet hi nengdang yoko, nyanya khau class la, arüh apüm khyang paper khüdu khüdu changjüba. Ata khai tsingyucho, abükyü tsünü, hütsü azarünü, lümkehnung, mülümkehnung nangba, adila, arüh thsazo thingcho, class test. Nührünü adi thranung liba tsü hie, ako yoko. I lüpcho ihnü nguchichehle, ako I neng tsü spelling tharo lile. Thratse tharo, I neng tsü tharo e, ko adikeh tsü M nü dikehre. Adikeh tsü M nü dikehre, I neng tsü, ako I neng spelling apümnü tharo e. Hütsüeko I tsü sao, I neng tsü sao, nührünü hütsü thrang, ako mülajücho. Hütsüeko arüh apümnü thrakonü same thsako thingte. Anyi kanung ko anyi müyangnung, arüh class la 50% nü, arüh answer paper, answer script la thraba tsü, M nü dikehre ko I neng tsü spelling tharo e, ako yoba tsü mother, ako thracho, MOTHER. Hütsü thraba, achangshonü hütsü thraba jücho. Tange class teacher nü khenyaba tsüla, magnet, ate yoba, magnet, MAGNIC, magnet, NEC, NET. Magnet, ako hütsü yosohnyo. I neng M nü dikehre, ako I neng tsü atse tharo nü ajinge, ako yocho. Mother ba tsü azarütinü adrongnü 50% nü thrajüchoe, ko ihnü yukheh khüdu yuchi lile. Hütsüeko hila atsingubanü lümba apüm tsü yuje du atsingubanü lümba tsü ate changdaro yochoroh-i ihnü itse longtse apalang choba apüm tsü zingcheh hirore, apüm tsü mütsacheh hirore. Ako ihnü lüpcho nguchichehle, I chah tase kehle, apalang, tsili chomi ihnü tha hirochere, zingkehchere, zingrütachere, ako apüm I chah müshakeh lisohnung I chah tase kehle, I neng sao, ako ate yosa, yode, atwa, ako thrajücho. Hütsüekonü atwa khüdu tsü chanyang, changdanyaba tsü magnet, jampok, kyole, nü atwa khüdu tsü. Asithsa lümlong aze lüpchola nohla mütsa kyo aparü tenü, aparü nyitsarü athrerü tenü la ko yonung, lango khüdunü la Tsingrangbanü nührü tsü pa thsanü mütsingcheh tsicheh choba hütsünü hila chanyang ihsa te choliba yunü mütsingchehnü thriba atwa ako yonung. Mütsingchehnü nü tsü pa thsa khüdu papa, papa, shubi shuza jocho. Mahkhanglang alimih münyi, mahkhanglang anyüh longnyüh, lüpchote müsurüta, lüpchote yorüta, charüta, licholanü, nü tsü Tsingrangbanü, mütsingchehnü, khingkurü khüdu thrinung e, khingkurü khüdu külüpnung e, hila ajing mah, ako Tsingrangbanü thrichoba, ihsa apümnü khütang tsitsa müdhe lile. Abüdongba Tsingrangbanü thricho yola, nü tsü mütsingcheh thricho, ako nü tsü hütsüba mütsingcheh thriba la zehle ihrü athrerü la tu mah ko yoroba mah, tange hiba amüwanung nührünü khyako. Amüi atwa azati. Abüdongbanü nyitsarü hitoi yoba jüchola, nü pa thsa mütsingchehnü thricho, nü pa thsa mütsingchehnü throchehcho yola zehrü tsü. Abüdongba Jisu Khrista nengdang yanung tsü khütang atsa. Hütsüeko khingkurüti, ihrü la khingkurü ko ang tu mah, münyinyi ta thsa, Tange ihrü athrerü te khürünü la hita yore, ya tunü khingkurü kyo, ako yore ko, ya tunü khingkurü kyo hita ro, khingkurü roh-i. Ihrü athrerü te yocho yu khüdu lile. Tange nü khingkurü ako yoba tsü nü chah magnet, nü chah jümbok tsü kehba müshaliba lüpchola nohlüm mütsa khyaba. Hütsüeko khingkurü tase khüta azeo, khingkurünü khüta nguchiro, ihnü adrongbi yorore. Pümji Abüdongba youth pastor, ijü khüdu biyate, chada khüdu no. Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü khyang hütsüba tase jolile. Hütsüeko atbarü ayarüti ihsa lede limih la linung müthi, Tsingrangba-nü müjü, bekhyah khikya lipü, nyümong khüdu mahkhang khüdu la kongyola ihsa yüpchonung. Ih Naga cemetery lang züdude, atsiba bekhyah sü ihnü yoko, along minung keh ko along rinung keh, hita trah lichoe, marble plate la, khütang tsünü, khüto khüyanü trah jücho, hila, hita ihnü trah hiro lile. Ihsa aro liba la bekhyah akhikya tu. Ta nü saying, nü lümlong ko nü nguchi atsati la ade tashi ihrü yola lile khodesü münmüchehchehre. Au tsuzarüti nü trahcho marble plate la ade tashi sürü kukhi sürü tu khüta tikehchonang ihnü pathsa mümüdhe. Tange yutsa tsararüba ihsa bekhyah khikya tu aro licho nütba. Tange ade tashi nü saying atsa, nü kangli atsa, ako nü nguchi atsa, ihrü yola nü mülinge sü ade tashi. Ih nüni, ako tsuzarü, ihrünü münmüchehre ko. Ako trah lile ko. Nyümong khüdu atbarüti, nü nguchi atsa, Abüdongba-nü mütsingchehnü, nü tsichehba. Abüdongba-nü mütsingchehnü, nü throchehba. Nguchi atsa tsü, nyümong khüdu, nü kong la thakehbaba, hütsü limihnü ngunung, tange müchangkaba kuthsi, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khyang yoba jole, atbarüti adrong. Hütsüeko, nü akang lide, lümkehnung tsü, münmüchehchehnung tsü akang lirünü. Aya, mülikha ko ko yonung tsü akang linung khüta atsa, khüta akünyangnung. Nying lirütinü, akang lirütinü, nü khütang miss thsanü, te chorü mülang. Abükyü hütsüla münmüchehchehre ko, ko yochehnung tsü. Ihsa akang linung, hiba marble plate la trah liba khunü, ihnü hi tsidi yu ako lümkehba tsü alimih la akünyangnung tirale. Atbarü hi, atsa thsang, amütsa thsang, lüpcho yorüta liba lanü, yorocho kyo, nü tsü Tsingrangba-nü, mütsingcheh, khüdubinü hila pathsa khüdu atikeh lanü mütsingcheh throchehcho ihrü athrerü hila yoe khangla. Alih lanü hiro külüpchobae Tsingrangba-nü alih liver anyüh longnyüh ko yonung hütsülanü hiro külüpcho. Tange nü atba khüdu hila athrerü thingrü lanü alih lanü mah ko, lung lanü mah ko. Tange nü la athrerü nyitsarü füpüm kangpü hütsüba thingrü lanü khyacheh külüpcho mütsingcheh ihnü khingkurü hi. Alih lanü mahkhang mükhi müchoba koro khüdu lanü mah ta pathsa khüdu athreba nengdang akükye thsasohnung, athreba nengdang atrotarü thsasohnung, ihnü khingkurü khüdu, athreba, thingrü lanü, ihnü külüpchanung epü, throchehba, yutsirü khingkurüti chünye hila, hitoi shibülung pümle. Hütsüko nü ata khüdu, Abüdongba-nü mütsingcheh throchehba, Abüdongba nengla künyang longphi, aro lirüti bekhyah khikya kala künyang longphi, keta müita linung khüta atsa ko khüta amüwanung. Khode mütsingcheh, mahkhang lang khüdubinü atsa throchehrünang, lu thsarünü müdhe lile. Fürü kha hiro nyepü khanglang. Müronü füpe, müya apüm füpenung, akola atsa atseze, mütsingchehpü hütsü shongla ko shila thobülungreko. Kang ayung tsunung nengdang khyübülungreko. Amüi san atsati, atbarü atsati, nü kang ayung kukhi ko, nyitsarü mijing tsusohnung shulüm, vichehpü amütsa mümütrah mahkhang lang müyala, vipe khangpü khanglang, atseze throchehba atba aya khüdu, chünye hila nü pümle. Hütsüko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la khüta tsichehcho hütsü kyo akang li wünung Abüdongba-nü chünye nüte tsachire. Nü müliba tsang, atbarüti, khingkurüti. To atsa khüdula, yongpi müyachoroh-i. Singdong atsa khüdula, abi mübichoroh-i. Nü yingreko, atbarüti. Athrerü ledenü, lümla lümcho apüm throcheh müyorü du mahla. Nü müliba, miss thsa lümba, ya, khode ronung nü, ya, nü yingle. Bekhyah bechola, yangtsunung, bekhyah bechola singwa yongnung. Lümthingde, aya, khode ronung nü. Miss thsareko, tsuzarü ko aurütinü. To khüdula, yongpi mülichoroh-i, kukhitila, ade. Thelarü mülipü, atbarü mülipü, likhangleko. Aurüti, tsuzarüti, khütoi chünye nü twa nü ya müwacho liro. Jingring jang he, jingring jang he, nü twa ko nü ya, jingring trang he. Abüdongba jingte bekhyah akhi kya kala, müi müchamda li he, ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yore. Ihnü kang adrong müchehting, ih dikehba la züduba, lungkhim la kang thenge, ihsa lithro la kang mükyeba tharoba, ih rode, ihnü müchehting rochoba, khingkurü 95% nirü süpü, khingkurü mülingnü, kukhi akoh ngu nowüchoba. Mükhing, khürüla parünü tsingdhinge aya, ih sünü khyako, ih pehjüba abi Tsingrangba-nü notsiko, ih tsurü ko shümtsurü lile, ih arüh pehjüba tsinung mah arüh tsü. Ihnü khüta khüta nge, ini te ih Abüdongba ko tsi ih lirü tsü. Ini mülinge sü ih khing mütsinung epü, ihnü adrong yuchiko nguko, 95% khingkurünü khing mütsireko, ihnü müchehrochoba. Arüh müling hita du li tsiyale, ako ihsa yola sü pümkhangle, yuje cho lirüti. Tangyang, ihsa athrerüti, ihrü athrerüti, 95% khode khingkurü sürünang, kula chongkya yangtaprü mülirü tsü, atrotarü mülirü tsü pü, mümünupü, zazanü, nitpürü anyüuba khyücho, 95% lirübai, athrerüti. Hütsüko, nirü, nitpürü süpü khanglang, hiba uchin tsü kihtade, khingkurü 95% müling linung koba, ko kohchehba, ako rangchonü, nü khyang müwajüba, tsuzarü ini mülinge sü, ihnü yuje la, inirü tsutu, inirü hong dikeh, nohlüm atsa khyünung epü lirüti. Künyangre ko lithronü, künyangre yuje cho hita liba. Hiko khanglang sü, hütsüta dikehnung, adesü aronung la sü hita du wünung. Khingkurü chiya atsauba, khingkurü tase adiuba, khingkurü anyichehba, ihrü athrerüti, khingkurü sü khanglang, yocho kyonü, hila khürü müthikeh tatsü, tange ayatwe. Kihta thingte, uchin la, khingkurüti tsü khüdubinü, uchin adiuere. Athrerütinü la, hütsüko Tsingrangba-nü nührü tsü mütsingchehnü, thicho, mütsingchehnü, adikehlanü, tsichehchoba tie, Thrichoti. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista yochongi yuje la ako ngu. Hila khai Bible khiko ihsa te Mathi 27 la adikehcho. Khingkurü trong yola Mary Jisu au Jisu atpa. Hiba Mary Jisu atpa hi abükyünü cho taku tashi ningcheh hi. Aya, parünü chojürübai. Ih khüdubinü amütsingcheh khüdu thsacho. Tangi tulanü ifü müting kangcho parünü hitoi chojürübai. Ih müyangba ininü sü ih pehjünung kangrübai. Lümbanü nü cho taku. Tsuzarü hiko chongcha se abükyünü misü kula nümüsuko. Hütsü romangnü chongcha se atparüti nünü lümthing, athrerüti nünü lümthing, khingkurü za du tunü. Ihsa chakang sekang la, khüde müwüsohba Rome la khangti trota rükurü mürüto. Nurse ko medical science nü tuturü atronung lirünang trosohrü mürüto. Ta hiba Mary hila za tuba romangnü dikehba Egypt lang. Kathula pümpa ani Joseph nü nüpa Egypt lang ama ayung tsichoeko. Kang 12 thsade, Jerusalem amübükuh la pehjüba, nyümong anyüh asang lang tsewüba, itsurü khüde chachoba, kamadio, hitoi au Joseph tenü la atpa Mary tsü Masi apehba yangchiba, aya, itsurünü tuepü hila hita pümchore, ihrü Masi changnang ya, nührü yangchirüba mürang. Kang 12 thsade khütoi lümto, lümtonü lümthingcho. Roman sipahitinü rangba hitoi khingchi aya, atro mütsa, khüta mütsa, nü tenü la ngurü ashulanü aya, itsuthre. Nü tsurü khyang parünü khüpnü la yade, nünü khütoi Masi changnangnung. Mary nü Jisu Khrista khüpnü lade, hütsüta thingyacho. Khüpnü lacho du mah tangi khalacha hümkehde Mary müwüko hütsüla. Itsurü ako thingkeh yachoerü bare Bible la nguko. Mary hitoi lasih thsa phamüling akang ayung. Tutanü roba, kangli roba nyümong, Abüdongba khyang anengsecho, Abüdongba Jisu Khrista jingte pümle ihsa yudsi alongdi. Khingkurü khüdu phamüling tsü akang ayung hütsüba phamüling la. Tsuzarü nirü nengdang khakhu jücho. Tsuzarü kuthri yangthri khüngyangbi jiso hütsü nengdang phamüling lümthing. Shümtsurü ro hütsü nengdang phamüling lümthing. Atünyang khode, dikehlarü atsudhre aziba, limih lanü khuziko, referral hospital lanü phone thsako, aya pastor, ihsa dangkhidangnang roba sü itsudhre sü ade tsibeko, hütsüko, ijüthre la nyüko, imüsi zinung nengdang, dangkhidangnang jangnü. Phone lanü, trah, dangkhidangnang jangnü, imüsi zinung nengdang khuzibeko. Abüdongba Jisu Khrista chahnü tase chingtseba atbarü. Abüdongba te chingkeh liba atbarü. Atünyang, mütonü parü müsuroh-i de, dangkhidangnang atsa khyünungnü. Ihnü sukula khyüjünung e, nü jüsü khyangnü e. Arungnümba amüla li atünyang dangkhidangnang tapü, nyethong lala, tsibeko. Ade longri lileko. Nüte aro dikehrü, nührü aro dikehrü, nü roh-i atbarü, ade lasih thsa longri lileko. Nyümong khüdu ihsa sü hütsüta dikehnung, atbarü phamüling tsü tirale, ihrü athrerü khangrü, müsi thsarü mah tange, nü shiki, ihrü athrerü, drop thüre shode atbarüti la drop tsi khüdu shoreko. Atbarü phamüling tsü hütsüta, hütsüko yuje amüi tsünü, Abüdongba Jisu Khrista chah mürepü, yuje la akoh ngu nohlüm khyünung. Ihsa Nagaland la, yucho khüdula dikehcho, yukheh, ihnü yuchi lile, atsingurü chahnü. Acha, atba hütsü atba, ako shümtsurü, abinü thinyenü atbarü süsü müliko, abinü thinye kang yade, kikhang müli, hütsüba thezaba tsü, yocho münyi, yongkha yong, mütsarü li, nyümong khüdu, yongkhanü lese sobecho. Asüza thapcheh chehcho, lithorü shibülung, müyurü shibülung chehchoko, acha tsünü, achangka yu, ashümtsurü te, hita yocho, ihnü yuchi lile. Aya, Tsingrangba, ih shümtsurü, ninglang yanglih münü wünge, mümemi lang la, tüzü tusohe, ako yochoele, acha tsünü. Müdhele, amünyire, ninglang yanglih tsü müwüchehnung tange kümüi khingkurü khüdunü, atbarü khüdunü, kümüi ishümtsurü, itsurü, mümemilang tsü dusohnungre. Hütsüeko abi ninglang yanglih müwüchenge, mümemilang la, ta tsü dusoh, lango la, achangchi. Tunang khüdu, ritsü yu thsala, upai thsajang, rübaire, upai thsajang. Khingkurü, nü chah hütsüba tase kehle. Khingkurü, nünü hütsüba amüi tsü bile. Ako hütsüba amüi tsünü, nünü ratare. Abüdongba-nü nü tunüba tsü mütsingchehnü, thichonü tsü, hütsüba amüi, hütsüba achomang, parü te thsalümba, parü te chomang lümba, nü khyang hütsü jo lile, hütsüeko hila atbarü ayarü zati, Abüdongba te khodesü, penü ta müthsaba, Abüdongba te yuje la shangrü thsaba ako ngutsenü, ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa te tsitsa yo lile. Ihsa former youth pastor Yangkhamse, hila aronü, ku hiri thsade, icharonü ku repairing thsanü, pehjüba abi sudi khyako tsiko, tsuzarü anyüuba nümüsunung chüroko, ako anyüuba tsuzarü kang akala, kang thüro thünye li, kep thsako, tsuzarü nümüsude, adesü hütsüsü twins, anyü nümüsucho. Anyü nümüsuko nyümong thüro thünye, aronü trotanü mungba khanglang, chopper la, nü khüdunungba ticket kadiko, iji thela nyünü, ihrü gari lanü yopümba airport lang khüducho. Airport lang khüduba, chopper bekhyah tsü müche, yingda. Ihsa former youth pastor Yangkhamse, ihrü riku tala münyeta chota yade, ani to tsü, tsuzarü anyü, khüdubinü nümüsucho tsü, ananglang wü pümba, parü anyü athu nyitsarü hitarü chirübai, shenü müshadiba khanglang, tsuzarü khüdu noronung, nyikitinung, mijingsohba khanglang, adesü atodarü khyang wüp yasohba, adesü akhou tsüsü noronung, müpa müding nyikiti yarübai, inanü ngucho yorübai ko. Ihrü atherü la tuma chopper la khüdu atha konda la chinung tsü hütsü ying yarübai. Tange abükyü la tsuzarü anyü nengdang la lida nyikiti. Abükyü khyang müwajüba tsuzarü tsü shitse lang thsange. Shidong shirü mümüdherü nyitsarü hütsütoi linge. Sharing traba phamüling mühle. Itsurü tsü ihnü thingye bai. Itsurü tsü ihnü rükubai ko atikehcho, airport la tikehcho. Ihnü ade dashi lümkehle ko. Khingkurü chah amüi tsü hütsü dashi lilere. Tsuzarü zatbade, ihsa atherü, ihrü atherüti, romang khüdu dusü khingkurü shitse wüba tsuzarü thingde, aya, shitse müwüsohnung, müwose müworübai, ama ayung, nümüsuba, romang tinü dikehba, ama tsingse, nü atba aya khüdu. Khyama khyama la tsalang falilang nyikiti müyapche, müyapse, yarüp telong nyethong tsingrong nyatsa, atsa, wümse, tu mühle, nyikiti rübai, rüku rübai. Ihrü atherü, romang khüdu, ih yamnyere ko, feeding bottle tsü rungnüm jang ho ko, yocho mii, ih yamnyele, ih nyichingele, nünü du nyikiting ko yorü atherü lile ko. Romang khüdu feeding bottle mii, müko rungnüm cha. Konda akhi kya müyaba hütsü tronung mii ihrünü la müzatba che, tsuzarü tsü, tanü ata khüdunü, hila jing pümba hiri, rükuchehba, Abüdongba-nü hiba achomang amüi. Nguchisohnung, nü patha tichehcho, nü patha mütsingchehnü throchehcho, hiba chiya atsa tsü pipa, Khrista yola tsehnung khüta atsa, ko khüta akünyangnung. Nü yangkhonge, nünü khodesü ih yangkhole ko nü tsurü bete müyorü mürang. Künyang longpi, ih la mijingko nü tsungre. To, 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 ih la mütsunyere hitari la, nü ni khyang taprü baire. Nü yanglere, nü chongchalere, nü holere, ta nü tsunung müli. Nü ni, nü ni to, ko aparü chongchalere khyang tapa. Ih la mütsunye ta tu ko rangchonü, tseba, atarü, chenge hila pümle ko. Ihrünü hütsü müli tu jünung ore, chenge nyümong. Tu jünung. Atbarüti. Akang ayung hütsüta chongcha phamüling liba. Abüdongba Jisu Khrista shirünung mükapnü. Abüdongba-nü nü khyang kuthi yoba jole ko. Abüdongba-nü nü khyang amüwanung yoba jole. Atbarü amüwanung yoba jole. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Nü ni ko nührü tsurü atsa kangsohnung, ninglang yanglih chiwüsohnung, Nü dangkhidangnang thsadalenung nü, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa khyünung. Ihnü lede changta rocho kyo, ih mobile asi khyüpü rachide, nyangnyü khüdu, signal tik tik, ako rocho tsü, tuo konü ihnü khangthuko thingde. Hütsüla, athracho khüdu keko, ako athracho khüdu la tsü, yuje, nünü ih müi lümkhang la. Ade rong ko ih shirang. Ihnü tu chenyero ade ih khyang jang, ih akang lide jang, ta ih süpü khanglang la tsü tsünü, gari hire thsa bipü, yongbi atsauba bipü, tsi lakh adrong bipü ro ihsüme tashirü. Nünü ih müi lümkhang ih tsü lidenü, ih ro shirang, ako athracho la tsü ihnü ngucho. Atarü hiri, pe tunü mah ko, tanye aurüti, tsuzarüti, akang lide, arüh künyangnü yoba jangnü, kutsüp hütsüla lile ko, amonung hütsüla lile ko, süpü khanglang müi mütsamta, süpü khanglang lakh thüre mükyü yo nünü kong atsauba lije chongang, abükyünü hütsü mümüdhe, abükyü yüpse zibe ko, hütsüeko, akang lide, atarü jingring cho, atarü müi mütsam, atsalangnü, nohlüm mütsa khyangnü, ihsa Sangtam lila, lithro khüdula, ihnü atiba la sü yoko, funeral service khereba, ani tü süpü khanglang, aninü yamüsuko, yoko, nüta, nünü nyümong khüdu ite yu amütsa yoba sü, nü müsütashi ihnü mülang müpehjünung epü lümyacho, ade nü süko ihnü nü khyang mülang pehjüre epü yochoile. Hütsüla dikehrü khüdunü, aya, hita hita chocho, hütsü tu nünü sü tu laling roba ite phone lanü yocho, ihnü nührü te adrong bicho müchire. Akang ayong mülang müpehjüchehnung tsü aurü ko tsuzarüti, amüsi tsai ko. Nyümong khüdu süpü khanglang, ve chinge, nünü ti chinge, nünü tsung ko yonge, jingkhi atsauba khyang ko, lichenge, müli pehnung. Akang lide müi mütsamtang, akang lide kha khujejetang, hiri atarü mülichoi langla ihsa khüdenü, ade hila linung. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü mütsingcheh, tsichehba, throchehba, atarüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la, ako ngunung la mütsa khyangnü. Rapid, atazita kukharlang, janirü kukharlang wüko. Arüh rapid mütrako khütang tsü münga thüro amüi nungke ngurübai. Nührü rapid mütrako ang homa. Ai, arühnü yorübai. Tangi müile ko, tu külüpcho. Aza mütranung bekhyah, bekhyah akhi kya li, rapid atpa, atra tsü, amna püm longcho. Abükyü nüba tsü khecheba, asüp külüpba. Hütsüla, aza mürübai. Nührü rapid sürü kangrünang, nührünü yuzi linung mah bala, ite yocho chomüchirüba te. Atpa amna apüm ri tsingkang müya mühle, tsaba, wamseba mühle, ri longchonung, akonü la hütsünü abükyünü asüp külüpba, hütsüla aza tsü mütrachoe. Ako yorüba ite. Atpa khüdunü kukhi nengdang, küpko phamüling, kanglungrü, mii hütsütarüba, kang nyitsarü la khütaro. Hütsüta chongcharüba, lümdanürüba, phamülingrüba. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte, arüh khyang jingring jünung tsü alinge, chünye nyümong hi. Arüh heshinung tsü alinge, ako yongyarübai. Debora, azikehlarü, Bible la, Debora. Lapito nitpü. Ako hiba Debora tsü azikehlarü khaulang yukharü abükyü tsü khaulang Lapito nitpü atarü khüdue. Abi nguchi tsü atarü khüdu azikehrü yutsi labi ko limih labi yukharü. Abükyü chakehba chiyo. Abükyünü, Kananrünü adila, Israelrü apüm, arühnü yocho münyicho tsü, Kananrü yangthsarü pohki, khüdupinü, khingchinü lide, abükyünü nüba khüta, khüta nyi ih kula, atarü khüdue, ako ih yutsi labi, ih khüdupinü azikehlare, tange, ihnü yukharü ihnü nüba, Israelrüti khümchonung eba, Debora-nü, Barak te wüba, lüpcho changdacho, akola hütsüla tuturü tikehcho yukharü müya mangala khütang tsitsa yo lile. Abükyünü khüta khüta nge wünung ko Kananrü te tsü khütanung ihnü inyitsarü tronung. Tunüo ih atarü khüdu, thsaba ih azikehlarü khüdu thsaba hita müpümnung, ih Israel michah adesü yukhare, ihnü I limih kingchonung e. Ihnü I limih lichehnung e pü Deborah-nü yamüsuko wü khata müsu, langnürü nü ko wü khata müsude arüh limih kohchehcho yukheh la khütang tsü yo lile. Deborah roh-i, atarü khüdu, azikehlarü, anüla athungrü, limih nguchi nengdang, atsa nengdang, mütü müringba yarü. Imphal la atarü mülung khütang tsü thicheh lile, EBTH khiyade, supply department-nü tsü tsü mütsücho. Hütsüeko SDO yanglang atarü mülung, arüh Mother Association shiwüba, SDO anyangya müto müyamünga pachila wü SDO ku mükangdicho, ku tsü müpnü züducho, SDO ba tsü thachoba khanglang, shamo apüm khopehjüba, nünü, hiba Imphal la, Manipur nengdang, tsüroba müjüba khangdibaba, nyümong ayung nünü ade münyingchokhang, nü yanglung zehnung eba yode, ihnü nguchinung e, eba atarü bede surrender thsaba nguchicho, ihrü khiyade tikehcho, sipahinü mükohcho, athrerünü mükohcho, department-nü mükohcho, atarü shiwüba, nguchi nguchide kohcho eko. Hütsüeko ade khai skit la yocho, khingkurü chah hütsüba tase kehlere. Hütsüba tase biba Abüdongba Jisu Khrista nengla Deborah roh-i, müküpnü, nü limih lichengnü, nünü wü mükhatanung kohle, ta nü dangkhidangnangnü, nü limih licheng, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, Abüdongba Jisu Khrista jingte akohngu, Tsingrangba-nü jüba, tase biba, lümlong biba, nü kukhi atsalangnü nü. Abüdongba te shangrü tsü, Deborah roh-i, azikehlarü nguchi, Tsingrangba chahnü, tase khyücho, lümlong khyücho, müngucheh khyüchoba, nü ni rüse, nührü tsurü rüse, limih rüse akohngu wükhangla. Napoleon-nü yocho kyo, abi khode, akhudiba yangthsarü pümjila nü kehcho, apunü yocho, ihnü ihsa limih tsünü nü sohnyü khangla, I khyang I nitpü atsa khüdu nührünü khyüjang, ako yocho. Nü khu nguchi amüla nguchichehle. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsü aparü tenü pathsa mütsingchehnü tsichehcho, mütsingchehnü nü throchehcho, ako nü chah thsanyang liba thaba longnungba, tuta liba la kih dongyo jüba tachisohcho kyo, hiba tase tsü nü chah kehlenung, müküpnü nohlüm atsa kyo, sekang aparü nyümong la zehchehnung tsü, yutsila ala müküp, Abüdongba Jisu Khrista te yuje la tsing, hila achangka tsü, Mathi 5 la yocho kyo, sürü müsa liro, nührünü Tsingrangba apu ngunung, müsaling, Abüdongba jingte yuje la tsing, ako nguwünung, müküpnü ko, hiba yu khüdunü changdare, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Amen.